Ruáingga zatir Arkan decór Thongkir far, Ruáingga musolmanor Arkan decór Thongkir far, dekte dekte ufor cúndor lar, dekte dekte ufor cúndor lar. Ali okine thana cók báñgi goijjé re sarhar. Ali okine thana cók báñgi goijjé re sarhar. Ruáingga zatir Arkan decór Thongkir far. Ruáingga zatir Arkan decór Thongkir far. Dekte ufor ufor cúndor lar. Dekte ufor ufor cúndor lar. Ali okin dekíle sára firtimbi kafi kafi zar. Ali okin dekíle sára firtimbi kafi kafi zar. Ói biccó insán zati, tuáñrar forikolpona, tuáñrar báfana, tuáñra ze somosto de asé sinta báfana gorór, hín beggín aññí Asumiyar ontoror bútore góille gái. Aññí yián buijté faijjí. Buijté faijjí de asé montor, tuáñrare aññí ek sual hotá hoitó sair. Añára ziín Islami dormo mani de musulim así, bok Yuhudi nosara ókkole tará sorkar boluwar buliyóre añárar musulim sorkarore sibi raikké, cóñço gorí raikké, dhoóñr hoitó node, ekkán harhána kúlto node. Sibi raké cóñço goríyore. Hín ki goré de? Islam, dormo diya Islamore dóngco goríbolla fot raikké de. Tóile ela añára Ruáinggar Arkan decót zai, Ruáinggar Arkan dec hoó de yián, Muhámmod Aníbar dec hoó de yián, Ruáingga musolmanor dec. Mog Borma Buddhiste añáráre zunucáit gorí, zulumi gorí, añáráttu dec karí lodde Ruáinggattú. Ruáinggattú dec karí lodde. Bout bosór dece bidece bisar di saiyí. Mog Borma Buddhiste bóle, Borma sorkare bóle bisar no mane, bisar no fúne. Hétolla 9 Oktoboror mazé 2016 din, 9 Oktoboror din añárar fuain thana cók, Ruáinggar fuain thana cók góliyóre zuab diyé de Borma sorkar militerire. E Borma sorkar militeri añárar Ruáinggar Arkan dec yián, añárar Ruáinggar dec yián, yián añárar Islami dormo mani de dec yián, Islamor dec yián, Muhámmod Aníbar dec yián, hoi hókkor dabi goijjé de. Honne kiyóre nirjotton no goré, zar hók te dabi goijjé de. Zar hók, Ruáinggar hók, Ruáinggaye dabi goijjé de. Dabi gorá foré ki no foré sa? Soón, añára Ruáinggare Arkan decót zodi Borma sorkare Bangili hoi lekíle, Bangili hoi lekíyore hoó de tuáñra Bangladecítta, tuáñrattú biza nái, tuáñrattú faskot nái, tuáñra añár decót ki? Héen hoi Arkan góliyore zodi Moge Bormaye militeri añáráre zulumi goille, nirjotton goille, hoto sóijjo goittám, hoto fit lagai diyén goi táitam. Añára fit dibe foñsá felailo, añára zati dibe fúra felailo. Étolla 9 Oktoboror din Ruáingga musolmane hoi thana cókore báñgi sár gorí Ruáingga musolman hoi sára duniyare foóñsai diyé de. Hé, héndilla decór hók dabi gorí becót, hók loi becót, kessú lukzon more, lukzon hók to, híinore tuai no fare. Hé, daktor Okaruddin na tará bóle 50 bosór agottú loi táiyore, Bangladecór cére cére hoçé hoçé sur luwaitá fán luwaitá aiyore. Añára Borma sorkarottú Ruáinggaye hók loir buliyore, tattú Bangladecór bútore sur gorí luwaitái, decé decé luwaitái, Borma sorkaror fuañti zoin diya foribó. Ar sur gurubottu zoin diya foribó. Hé ar sur gurubot zoin diyore Ruáinggare kotol gore, Ruáinggare kún gore, endilla zongolot golai diyore Bangladecór fucásonore buzái de goi. Ó sar, hoó de Ali Okine zor gorai diyore, hoó de zongol golai luwai diyé de. Hoó de Ali Okine zor gorai di, hoó zongol golai luwai diyé de. Héen hoi Bangladecór fucásonore buzái de goi. Bangladecór fucásone ki goríbo? Bangladecór fucásone ki edin batfari zane niki? Edin batfari tará to hono zane na. Híntu ar suye hoó de batfari. Hé, yián hotá Añára aijjó honódin hé Bangladecóre buzái nofarí, zatisonggoré buzái nofarí. Añárattú buzóiya nái. Añárattú Allah porwa deké zon asé dé. Thík, buzái dite zaite zaite ómar thiañ hái ulthi zagói, thiañ hái ulthi zagói. Hé, en goitte goitte añára Rohingya zon Arkanot así de íno furai gel, furai gel goi. Aliyok íno furai gel goi. Kembot así de húno furai zar goi. Yá hoikká zaitam. Aijja VDP hóbor, SMS message, sára duniyare di feli dekko fare. Añí hásumi. Sára duniyar musolime añáralla bebostá goró. Añárare Rohingya musolmanor ARSA re sáaijjo goró. Arkan decót tará asé. Rohingya musolmanor ARSA ttu zodi ki Rohingyare kún gora foille, Rohingyare larái gora foille, ar tará to Bormar sorkar loi larái goriyóre, héçe cóhid kiyá ówa forer, héçe more kiyá forer? Bormar sorkar loi larái gori ARSA thol thol morer, ARSA thol thol cóhid ór, sóke no dekó? Rohingyare uddár goríbolla cóhid ór de. Rohingyare basaibólla cóhid ór de. E ARSA r monte 50 bosór foijjonto suri gori gori, suri gori gori sur hodún Rohingyare besi besi hár de. E ARSA r monte tuáñra to besi háiyo óiye né, besi háiyo óiye né? No háile hoó tuáñrare aró cómoi diyum. Kemfot guñça diyí no né? Kemfot diyóre, ebbe aññí hásumi aññí de asé, ebbe neeli aiccí no né? Aññí neeli aiccí lót hodún Rohingyare nijjotton goijjós, hodún aliyokín hoi hoi Rohingya mari felaiyós, hodún maiyafuaindóre rep goijjós. Hín eçé zana nái? Hín parliamentot uçí no hoiyúm, parliamentot uçí sákki no diyúm. Inde añára Bangladecót hodún lukzon así, Arkan decót hodún Rohingya musolman lukzon así. Añáráre hókta goródde, añáráre duniyair muúntu dagi banódde, dagi goródde. Tor feçoré dhoóñr goródde, tor feçoré dhoóñr goródde, ARSA r feç dhoóñr goródde. Bormar sorkar loi zoin di diyóre. Hungi dir, mana gorir. Hé ARSA r monso, aijja lot. Rohingyar uzu sók di no sabi engori. Sók di sabi, tor uore Allar théçal foribó, tor uore Allar théçal foribó. Ó Bangladecór foicáson, tuñí añár mesej ín sára duniyaire fúnaiyó. Bangladecé Rohingyare honódin nijjatton no goré, uddár goijjé de. Bangladecór sóbo lukke, Bangladecór hókumdataye añára Rohingyare nijjatton no goré, Bangladecé uddár goijjé de. Sára duniyaire aññí hásumi sákki didde. Hé, ARSA ye batfari gorí buzái zonor zoriya, foicásonottú ereke sek gorá no foribó, todonto gorá no foribó, folo gorá no foribó. Héndilla folo goijjé de, folo goré de. Bangladecé hosúi no goré. Muúmikká, hé Rohingyare zuúne kún goijjé, Bangladecór rep loi, fulic loi, armi loi, zuún ARSA r monso zuúne rep fulic loi larái goijjé, zuddó goijjé. Hé rep fulicoré guli goijjé, rep fulicoré ostoro goijjé, hé asamigún tuai tuai, asamigún tuai tuai Bangladecót jol golai aró. Toi añára duni zatiye, duni dece cánti faiyum, añára Arkan decót more party fariyum. Alhamdulillah, assalamu alaikum. Hári de.